I cóż, że ze Szwecji. I cóż, że listopad. I cóż, że już po sezonie. I cóż, że nie starczyło dnia, żeby nagrać ten odcinek. Mimo wszelkich przeciwności i tak pojeździmy dzisiaj tym skandynawskim kabrioletem. Ja mam na imię Jarek, a to jest kanał Motoholizm. Zaczynamy. Witajcie w miejscu dla uzależnionych od motoryzacji, w którym interesujemy się wszystkim, co ma silnik i daje frajdę z prowadzenia. Niezależnie od tego, ile ma kół, lat, jak szybko jeździ, czy ile jest warte. Dzięki uprzejmości Pawła, a także jego odporności na warunki pogodowe, przyglądamy się dzisiaj autu bardzo oryginalnej marki w nie mniej oryginalnym nadwoziu. Panie i panowie, przed Wami Saab 9.3 Cabrio. W dużym skrócie, Saab to szwedzka firma, która w czasie II wojny światowej produkowała samoloty na potrzeby wojska. Kiedy w 1945 w Europie zapanował pokój, firma stanęła przed widmem znacznego spadku dochodów. Postanowiono przerzucić się na produkcję samochodów. Pierwszy model marki, czyli Saab 9.2, przypominał z profilu przekrój skrzydła samolotu. Niestety ofiarą opływowego kształtu padła ergonomia. Na przykład dostęp do bagażnika możliwy był jedynie ze środka auta. Zastosowano tu również zasadę Henry'ego Forda, która dotyczyła wyboru kolorystyki nadwozia. W Fordzie dostępny był każdy kolor modelu T, o ile był to czarny. Saab po wojnie został z hektolitrami ciemnozielonej farby, którą malowano samoloty, więc wszystkie auta wyjeżdżały z fabryki właśnie w tym odcieniu. Kilka dobrych lat zajęło Szwedom zrozumienie, że ich samochody, mimo dobrych właściwości aerodynamicznych, raczej nie będą latały, a potrzeby maszyn pozostających na ziemi nieco różnią się od tych w powietrzu. Mniej więcej w siódmej dekadzie XX wieku sylwetki Saabów zaczęły zbliżać się do tych najbardziej znanych i popularnych nadwozi serii 900, potocznie zwanych krokodylami. Pojawiły się one na drogach w 1978 roku i były produkowane do 1994, kiedy to fabryka wprowadziła na rynek nową serię 900, tak zwaną NG, czyli New Generation. Po 6 latach jej produkcji zmieniono nazewnictwo modeli i 900 stała się 9.3. Firma upierała się, że 9.3 to zupełnie nowy samochód, którym zmieniono ponad 1000 elementów, ale w rzeczywistości był to daleko idący, ale raczej lifting. Saab 9.3 drugiej generacji był już mniej oryginalnym wozem, złośliwi twierdzili nawet, że jedynie przebrano Vectron C. Ale to nie do końca prawda. Szwedzi wprowadzili wiele własnych rozwiązań na czele ze stworzonym od podstaw systemem nawigacji. Schyłek produkcji 9.3 wiąże się jednocześnie ze smutnym końcem całej samochodowej historii Saaba, który mimo kilku zmian właścicielskich i wielu prób reanimacji, najpierw producenta, a potem samej marki, parafrazując klasyka, umarł i nie żyje. Nasz dzisiejszy bohater to pierwsza generacja modelu 9.3 z roku 1999. Mimo wielu zmian, 9.3 zachowała w sobie cechy słynnych krokodyli, które od zawsze miały w sobie to coś. Coś, co jedni uważali za wyjątkowo pociągające, oryginalne i pożądane, a inni, wzruszając ramionami, przechodzili nad tym do porządku dziennego. Jako młody chłopak studiowałem wzrokiem przywieziony przez kogoś z zagranicy prospekt właśnie modelu 900 pierwszej generacji, który poznałem w szczegółach na pamięć. Co prawda wszystkie opisy były po niemiecku, ale nie trzeba było być poliglotą, żeby odczytać przyspieszenie do setki czy pojemność silnika. Zresztą, kto pamięta przełom lat 80-90, ten wie, że niemiecki pojawiał się wtedy w naszej rzeczywistości często, na przykład w formie dubbingu filmów o miłości, kolportowanych na kasetach VHS. W tamtym wypadku powierzchowna znajomość języka naszych sąsiadów również wystarczała, żeby nadążyć za fabułą. Lata przypatrywania się plakatom i zdjęciom starych Saabów spowodowały, że również 9.3 wydaje mi się atrakcyjny. Żeby być precyzyjnym, powiem, że dotyczy to tylko wersji Cabrio. Modele 3 i 5-drzwiowe dobrze wyglądają tylko mniej więcej do połowy długości. Nawiązanie do przeszłości za pomocą spłaszczonego bagażnika w wersjach zamkniętych po prostu nie wyszło dobrze. Za to sylwetka kabrioletu jest proporcjonalna, a spore felgi dobrze wypełniają nadkola. Uważam, że Saab w tym wydaniu równie dobrze wygląda z zamkniętym, jak i otwartym dachem, co nie zawsze się udaje. Środek już na starcie rozpieszcza. Na początku tylko doznaniami wizualnymi. Widok jasnej kremowej skóry połączonej z granatowym nadwoziem jest jednym z najlepszych zestawień, jakie stworzono w samochodach. Lepsze może być tylko z nadwoziem w kolorze czarnym. Nawet z zakrytym znaczkiem większość fanów motoryzacji rozpozna oryginalny szwedzki styl. Owalne kształty kierownicy starej 900 teraz pojawiły się jako motyw przewodni wlotów powietrza, jak i całej deski rozdzielczej. Nietypowy jest skalowany nierówno licznik. Od liczby 140 w górę zaczyna się na nim robić ciasno.
No i najbardziej charakterystyczny element wnętrza Saaba, czyli stacyjka umieszczona między fotelami. Rozwiązanie bardzo oryginalne i zdecydowanie wymagające przyzwyczajenia. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie działał uporczywie kluczykiem kolumny kierownicy, chcąc odpalić takiego Szweda. Wyposażenie auta, jak na lata 90., jest naprawdę bogate. Poza skórami jest tu w pełni automatyczna klimatyzacja, podgrzewane fotele, fabryczne audio na płyty CD ze sterowaniem w kierownicy, pełna elektryka szyb, lusterek, centralny zamek, poduszki, pomaganie kierownicy. Nie można również nie wspomnieć o wyróżniającym Saaba przycisku Night Panel, czyli wyłączaniu jednym stryknięciem oświetlania wszystkich przyrządów poza prędkościomierzem. W przeciwieństwie do dzisiejszych multiplexów na kołach z kilkoma ekranami na pokładzie, ktoś wtedy myślał o zmęczonych oczach kierowcy podczas nocnej jazdy. Choć Szwedzi znani byli z umiłowania do silników wyposażonych w turbiny, Paweł szukał dla siebie auta bez tego dodatku. Zwykły, wolnossący dwulitrowy benzyniak o mocy 130 koni w zupełności wystarcza do napędzania tej weekendowej zabawki. Przy okazji oszczędza właścicielowi ewentualnych kosztów regeneracji turbo czy problemów z panewkami, jakie miewają doładowane silniki. A jeśli jesteśmy przy kosztach? Jeżdżenie 9.3 będzie od nas wymagało wlania około 10 litrów benzyny na każde 100 km w trasie i 12-13 litrów w mieście. Oczywiście w zależności od nogi kierowcy i warunków na drodze. Skrzynia to ręczna 5-biegowa przekładnia, która działa dobrze i bez problemów, ale poza tym nie wyróżnia się niczym specjalnym, więc zanotujmy tylko, że jest. Saab 9.3 to samochód zdecydowanie komfortowy. Jazda nim jest bardzo przyjemna, zawieszenie odseparowuje nas od nierówności, prowadzenie przypomina raczej pływanie, ale z odpowiednią dozą kontroli nad kierunkiem jazdy. Wszelkie przeszkody typu studzienki czy progi zwalniające pokonuje się miękko, bez odgłosów dobijania zawieszenia. Do tego dochodzi oczywiście czynnik cabrio. Otwarty dach powoduje, że nasza percepcja zaczyna skupiać się na otoczeniu, a nie na samym pojeździe. I chociaż lepiej, żeby był on przyjemny w prowadzeniu, to jazda bez dachu, nawet w samochodzie, który ma już swoje lata, nawet w chłodne jesienne popołudnie, które zresztą zamieniło się we wczesny wieczór, może być naprawdę sporą przyjemnością. Saab, którego dzisiaj oglądamy, nie sprawia większych problemów technicznych. Blacharsko trzyma się dobrze. Ewentualne naprawy mogą wynikać bardziej z uszkodzeń fizycznych, jakie powodują np. odpryskujące kamienie czy zarysowania lakieru, niż z powodu złej ochrony antykorozyjnej. Paweł w ciągu kilku lat zmagał się jedynie z elektrycznie składanym dachem i nawiewem. W pierwszym wypadku naprawy wymagały siłowniki mechanizmu podnoszenia, których regeneracja za kilkaset złotych załatwiła sprawę. Problemem niedziałającego nadmuchu zajął się elektryk. Winowajcą był spalony tranzystor modułu sterowania biegami dmuchawy. Od czasu naprawy nie sprawia on już żadnych trudności. A teraz czas na punktację. Zaczynamy od widoku z zewnątrz. Mimo że auto pochodzi z końcówki lat 90., ma w sobie coś z pojazdów starszych o dekadę. I to mi się w nim podoba. Poza tym wspomnienie tego prospektu ze szczenięcych lat powoduje, że sentymenty każą mi nie schodzić poniżej 8 punktów. Duch Saabów z lat 80. połączony z bogatym wyposażeniem następnej dekady. Oryginalny styl i piękna kolorystyka wnętrza. Trudno oderwać od tego oczy. Napęd tego samochodu jest najmniej spektakularną jego częścią. Nie wzbudza takich emocji jak wersje turbo, ale za to daje więcej spokoju. Jest, działa, nie psuje się i to z grubsza tyle. Pomijając koszt zakupu, który zawsze zależy od stanu konkretnego egzemplarza, jak i gotowości do rozstania się z nim aktualnego właściciela, Saab nie jest kosztowny w utrzymaniu, to znaczy nie psuje się częściej niż inne samochody w podobnym wieku. Dostępność części na razie w normie. Komfortowe zawieszenie, otulenie w przyjemne skórzane fotele, bogate wyposażenie, brak dachu i świadomość jazdy nietuzinkowym autem. Zdecydowanie jest przyjemny.
Saab jest, a właściwie był, jednym z tych producentów, dzięki którym motoryzacja stawała się kolorowa i ciekawa. Jego produkty zawsze uznawano za auta dla indywidualistów i tak już chyba zostanie. Świat byłby śmiertelnie nudny, gdyby wszyscy jeździli do bólu poprawnymi wozidłami. A co wyróżnia Saaba? To kilka ciekawostek. Jak na Szwedów przystało, konstruktorzy Saaba stawiali mocno na ochronę podróżujących. Szczególnie dobrze auto znosiło dachowanie. Słupki środkowe pozostawały po nim niemal nietknięte. Zwróćcie też uwagę na klamki. Wielkie, masywne owale, które dało się pewnie otworzyć w rękawicach bokserskich. Ich solidne wykonanie pomagało w dostaniu się po wypadku do środka auta, kiedy zakleszczyły się drzwi. Wyjątkowo oryginalne miejsce na ulokowanie tego elementu. Miało uchronić kierowcę przed urazami kolana spowodowanymi wystającym pod kierownicą kluczykiem, ale stało się również powodem do snucia teorii mówiących o bardziej lotniczym niż samochodowym stylu obsługi tego samochodu. Dodatkowo było to zabezpieczenie skrzyni biegów. Kluczyk można było wyciągnąć jedynie po zapięciu biegu wstecznego. Wspomniany przycisk wyłączający prawie całe oświetlenie deski rozdzielczej bywa powodem licznych dyskusji. Przeciwnicy pytają, a komu to potrzebne? Zwolennicy argumentują, że wygaszenie zbędnego źródła światła nie tylko wpływa na lepszą koncentrację na tym, co za szybą, ale również oszczędza oczy. Doładowane turbinami silniki były znakiem rozpoznawczym osobowych Saabów od końca lat 70. Choć nie idealne, jeśli chodzi o bezawaryjność, sprawiały, że zwykłe auta do jazdy na co dzień dostarczały doznań znanych z pojazdów wybitnie sportowych. Wśród wielu oryginalnych pomysłów Szwedów na budowę samochodu znalazła się również skrzynia biegów z automatycznym sprzęgłem. W teorii łączyła przyjemność z manualnego dobierania przełożeń z wygodą skrzyni automatycznej. W praktyce okazała się nie tylko awaryjna, ale również trudna w obsłudze. Jak bardzo pokazał w jednym z odcinków Top Gear James May, który parkując równolegle Saaba obił solidnie stojące obok auta. Konotacje lotnicze są nieuniknione, jeśli przypomnimy sobie historię firmy. Niektóre wersje Saabów, jak np. Viggen, nosiły przydomki samolotów. Night Panel pozwalał się poczuć jak pilot myśliwca wypatrujący w nocy świateł lotniskowca na morzu, a stacyjka na tunelu środkowym dawała złudzenie grzebania w przełącznikach samolotu przed startem. Dlatego niektórzy właściciele Saabów nie nazywają siebie kierowcami, tylko pilotami. Niezły odlot. Wielka szkoda, że Saab już nie istnieje. Ta firma nie produkowała zwykłych środków transportu, ale samochody dla ludzi kochających motoryzację. Czasem mimo wielu przeciwności, bo posiadanie i utrzymanie Saaba bywa czasem nie lada wyzwaniem. Dlatego cieszy mnie, że tacy ludzie jak Paweł dbają o swoje samochody i chcą je pokazywać. Nawet w niekoniecznie sprzyjających warunkach. I to już wszystko na dziś. Jeśli macie ochotę na więcej, to rozważcie użycie tego przycisku pod spodem. Wtedy nie przegapicie nowych odcinków. A już teraz zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. Poprowadzą Was do nich miniaturki, które pojawiły się właśnie na ekranie. To o czym teraz?